mirtsaq khoertav khawf bibyan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf mrbanq laf banq laf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Aqmeq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawr, aqyuif nyir deuq-or. Laqkhaq caer nya. Iqnan aqyuif nyir deuq naeq-aer parya dzoerlar-euq lawr. Arlawr, heujeq lawr aqyuif nyir deuq, aqmyanni รายการ laer yaerdawq nar-awr shardawq ghov lawr, วันจันทร์ ngae mirnae laer jav maeq lawr lawr nar, yawqghaq navluf yaerdawq khawf nymr paw jawrluf-eu เจ้าหน้าที่ deuq lawr myaqmyaq ni aer ghaq, yawqha รายการ yawqha laer jav-awr, heulof-aer nawr aqjeq ngaeq mawf aqjeq ghaq bif mawf nya laer aryamq zmq-awr nae oerjeq lawr bi zmq-eu jav mae lawr aqyuif nyir deuq lawr. Nar ngar yawbae tiqpov yaerdawq dzardziv dziv-eu gar-anr jawrnan ngae mir uqcif paw geufle aqyuif nyir deuq nar khoer tiqkhaeq naq-ir maqlawr. Aqjeq mirnae naq-aer ngaq nar cuiv aernaeq mawf nya lawr aqyuif nyir deuq. Heujeq uqcif paw nar arlawr ghawqmya jeq arcuiv yalav tsaq-eu jav nya laer le, yaerbof dzawzaq naeq-aer khawf ngeur, zaqdeuq naeq-aer khawf ngeur, ngaq-euq zaq naeq-aer khawf ngeur lawr lawr nar, uqcif paw laer par ghae mirnae nar ghawqmya รายการ laer tiqmir lafkhoer taef laer ghawqmyani jav tsaf nga laer noeq nae, iqnan arlawq ngaq nan ngae nan naqli ghoeq laf-anr nae danqbae-eu laer le arlawq aqkar nar iqnan arcuiv ardanqbae nan khawf par ngeur laer ghawqmya jeq yalaeq hmq-eu baqda mirnae lawr aqyuif nyir deuq arlawq arcuiv jeqnanq ga-aer nya arlawq. Aerkhawf ni-aq, yaerdawq dzardziv dziv-eu รายการ laer arlawq oerjeq jawrnan dzer ngaq nan ngae nan yawqjawr navluf arlawq ngaq naeq-aer dzoer ma arlawq heugar nae nar, heujeq naqli ghoeq laf-anr nae 10 laf-anr keuvni laer heulof-aer pyar daq taq ma arlawq aqyuif nyir deuq. Gar mr baw jawr-aer pan taq-anr nae euq aqjeq aqjox nya heu laer narhaq narhaq-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq nya taef arlawq. Nar heugar comment naeqlaf-awq lawr, aqjeq aqjox-aer nya tersar maqgaq le nya ler maqngeur nar, heulof nmr maqnya heulof nmr maqnya guiqlanq heujeq sharcaw naeqlaf laer lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf arlawq narhaq naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de arlawq aqyuif nyir deuq-or. Iqnan dzardziv dziv lar-eu laer ghae-eu yaerbof nar heugar ardanqbae sanqbof-anr mae arlawq. Yawbae ngar heujeq tiq-ir nae siq-anr keuvni ngaeq taq lef-awr lawr. Aryamq zmq taq ma-awr lawr, aqyuif nyir deuq tiq-ir nae siq-anr keuvni. Teumirnae iqnan lawr วันศุกร์ nga nan nar heugar nae laer janrtsaf davlef ma laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma, aqyuif nyir deuq de-awr lawr. Maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma-awr lawr. Guiqlanq shar-eu laer aer-eu heu ngaq-euq gharduq nar-awr lawr, aqyuif nyir deuq, ghawqmya jeq-eu gharduq guiqlanq shar caw mawf nya. Aqyuif aqnyir kanr paw jawr nae hawluf-eu deuq aqjeq jeq-eu gharduq khanqlanr luf maqsiq-awr lawr, maqngeur nar Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu aqjeq jav law maqsiq. Bingaeq anr laf mawf mir-a de-awr lawr, bi bof anr naeq laf mawf mir-a. Bof anr laf-awr nae aqjeq gharduq guiqlanq shar caw nmr-aq muiq nya laer khawf aer laf nya mae-awr lawr. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma-awr lawr. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr-aq yawqjeq navluf ngamaf-euq gharduq pyeuf-eu mae. Yawqjeq navluf ngamaf-anr muiq-eu jeq bidov larni nawr gar mrluf-eu mae. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Zawr muiq-eu nymrshawq aryamq heu ngamaf nawq-euq yaerbof yaerdawq nae aryamq ya zmq lar-eu Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr nae haqgar ya hawluf-eu deuq-eu gharduq maqaer, ghaq yabif-eu ngaq-euq gharduq maqaer, Miqyaer-or, nawr aqjeq maeqmawf nya. Nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr nae aqjeq maeqmawf nya laer Yawshawr Saflar ngamaf ghanrcae jawr nae gar mrnaeq laf lawr siq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf yaerbof yaerdawq yadzaw-eu yagaq-eu yanarhaq-eu yawqghaq navluf khoertav nuisar of luf-ur. Nawq-anr nae oe-euq nuisar tiqbyan tiqlof za-awr, iqnan nan gani daef-eu jawr-eu gharduq ghaq tiqbyan tiqlof zanya ni nawr sheuqghae naeqlar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, maeqhu paw le dav-eu aryamq heu nawq-anr laf-anr anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Dawqcawq puq ma de, aqyuif aqnyir deuq-or lawr, haqgar ghawqmya ghaq ngaeq anr laf nga-ar lawr. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma-ar lawr. Ardanqbae-eu sanqbof-ar lawr, aqyuif aqnyir deuq, ardanqbae sanqbof nar bo yawqjeq navluf danqbae-eu mqbae mir bae bae-euq har ngeur jeq gawr nae anr jir mae lawr-ar lawr. Teumirnae aqduimaf yawnymr nymr laer lawr saqlaq lor nae ardanqbae sanqbof haeq laer saqluf taq-euq Bible Project laer aer nga-ar lawr. Yawqgawr tiqkhaeq hawlar kar-eu-ar lawr. Ngaq-euq arpyar nar yawqjawr navluf lawr danqbae lar ngae heu guiqlanq shardawq nae bae-awr, dawqcar guiqlanq shardawq nae bae-awr, Bible Project clip heu tiqpov laer haw-awr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq nar ngaq nae maeqkeuv taq-euq ardeuv heughawr bae laer heulof yale anr nga laer heulof noeqtaq le, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr, aqduimaf noeqtaq nya paq-aer lawr. Yaerbof heu ardanqbae pardmq heu dmq lan ni gharduq Miqyaer arpyar jeq jav nga, yawf-awr jeq yawf aqjeq jeq mr ngaq laer lawr, aqduimaf tiqpov hawgeuf lar ma-ar lawr. Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae sanqbof nyiq pav bir pav nya-eu mae. Yawbae pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni, Miqyaer hawr-eu mirtsaq tanqkhawr-eu garkawv mae. Nyiq pav tiq pav deuvma 12-anr nae deuvma 50-anr keuvni, Miqyaer hawr-eu Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu zaq-eu garkawv mae. Ardanqbae-eu sanqbof yawbae pav hawr nyiq pav tiq pav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 3 khoer lafnaq lof-aer yurtsaf taq-euq mae. Ardanqbae-eu pav aqjox baelar nga aernar, Miqyaer mqbae mir baebae ngae, zanrtsuini yawf ngaef-aer jav-eu gar nae, Miqyaer dawq bif-awr nae boeboe lurlur baedov laf-euq mae. Khoernar, Miqyaer mirtsaq khoertav yawdaef zaq bae-awr nae, tsawrhaqzaq laer kur-euq mae. Aqdaq laer Miqyaer aqyawf shaevdzeuf-eu durni bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq danzar bigeuf-eu laer, aqyawf-euq aqghaer arnaq aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq nae mirtsaq tanqkhawr-anr heu-anr bi hawpir bi hawpyav-awr bi dzoeq-awr nae, bi daef dzaq bi baw bi zale ni-euq Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Khoernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr pyaeq-awr nae Eqdeq yarkmr-anr bi daef bi jawr-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer Eqdeq yarkmr-euq ghanrcae yawmuiq yawdoer bisiq nya-eu tsawrganr bif-eu arbawr tiq bawr bidaef-awr nae, taqdzaq de laer aernaeq-awr nae, aqyawfnyaf-anr bijawr-euq mae. Khoer-aq, yawmuiq yawdoer pyeuf-eu mae. Yawmuiq aqjeq nga laer aernar, tsawrhaqzaq yawqha khar noeq khar lov lof-aer noeqtsaev nya-eu, yawmuiq geuf nar yawmuiq tser geuf nya-eu, maqmuiq-eu jeq geuf nar maqmuiq-eu jeq tser geuf nya-eu. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaqzaq yawqha yawqha noeqtsaev-awr nae bi gaq mawf-eu mirnae, khoerlof-aer pyaeqnaeq-euq mae. Khoernar, ghawqmyanr maqghae-aer arlawr dovle-eu gar yamawr-eu mae. Arlawr dovle-awr nae, erbav-anr ngaeqcawq le-awr, maershuir shuir le-euq mae. Murjur jur le-euq mae. Arlawr heumawr oedov-awr nae, erbav-anr maershuir shuir le, murjur jur le-awr nae, maqmuiq-eu jeq bimr, maqtsaq-eu jeq bi tsergeuf-eu laer maershuir shuir-awr murjur jur-euq mae. Arlawr khoermawr maershuir shuir-eu lafkhoer-aq, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer maqngeur-eu dawrnaq-aer aer-eu mae. Miqyaer taqdzaq de, yashir-a laer aer-eu khoer, arlawr khoermawr-aq, maqshir-a, nawr Miqyaer lof-aer durlar, yawmuiq yawdoer siqnya lar taef-a laer murjur jur-euq mae. Khoerngae, erbav aqdaq khawf, tsawrhaqzaq murjur jur gar tawvler-awr nae, arsiq khoer pyav dzaq-awr nae, khoertaf nar, iqbax-euq lafkhoer coq-ir-awr, khoergar nae ardanq bae-awr nae, tiqpov sair tiqpov, tiqjeq sair tiqjeq, tsawrhaqzaq coqpanq coqlan ghae-euq mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq maqjan ni ghawq-ir-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr nae khawf ghawq-ir-euq mae. Miqyaer oe ngae, aqyawfnyaf caevzaf taq-awr nae jawr-eu mae. Khoernar, Miqyaer yaqkhaer yaq-euq mae. Arlawr khoermawr, haeq heu tiqkhaeq yawkaq ghaqler-euq gar dur khawf, arsaq saqlar ngae-aq, maqghaqler ni, zaqmiq-euq aqbur-euq aryoeq nae arlawr uqduq yabi nawq pyaev-awr, arlawr khawfni zaqmiq aqbur-euq aryoeq-euq kuirnuiv-anr lavnar taef-a, tovnar taef-a laer Miqyaer yaqkhaer yadaef-euq mae. Khoermirnae, heu-aq, yaerbof lafkhoer nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aerkeuv baebae taq-eu gar khawf dur-eu mae. Aqjeq laer aer nga aernar, zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-awr, arlawr deuq-euq zaqdeuq uvdeuq aryoeq nar, maqjan-eu tsawrhaq deuq hawr-eu naef sanqpaq, tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerler ni, tiq ghaq tirghaq muir-eu jeq jav-awr nae, naef saqdaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, Yeqsur Kali-anr lavnar-awr nae, aerlaw hawrkhawf arsaq saqlar ngae-aq, zaqmiq aqbur-euq aryoeq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur arlawr-euq uqduq nawq pyaev taef-a laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan taq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqtaq-euq gar dur-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav zaqyo nyiq ghaq jawrle-euq mae. Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav. Aqyawfnyaf Miqyaer-anr uqduq tanq ngae, Gaqirnav ardov ghaq Miqyaer aqyawf nae lawrnaeq-eu gar maqhageuf-eu mirnae, aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr nuikhanr maqshir-aer, aqyawf aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef-euq mae. Gaqirnav zaq ghawqmya ghaq jawrle-awr nae, aqyawf-euq oeqpaq tiq ghaq Laqmaer laer kur-eu, heughaq aqyawf maqnyir khawf sheuqbae bae-euq ghaq nga. Nar aqyawf zawr doer zawr dza-eu tiq ghaq pyeuf mae. Ardanq bae-eu deuvma kof lafkhoer, Miqyaer-euq zaqyo deuq laer aerkeuv taq-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo deuq heu-aq, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer-anr aermawf-eu paq maqngeur nar khawf, arhu arnan-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq naeq-aer sheuqdanq dzaq gar aermawf-eu paq laer khawfni dawqtsuif puir-eu heu beugar-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae tsawrhaq myaqlar-eu naeq-aer maqtsaq maqdawr-eu coeqler civler-eu lavtanq lavnar-eu jeq myaqlar duidui gar yamawr-eu mae. Khoermirnae Miqyaer mirtsaq tanqkhawr-anr teunav maqtser maqya bi jawf-ir ni gharduq, ircuf bi danqpymq lar-awr nae, tsawrhaqzaq lavsaef jir-awr nae, Noraq-euq paeqzaq taef-aer bibuq-ir-euq mae. Noraq lawqlawqma-anr nae dovle-euq nar, yawmuiq yawshawr-aer daef-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani jeuqle ovle taef-a laer aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq paq-aer ghae-eu aerlaw hawrkhawfni, aqyawf khawf lawq-anr nae dovle-eu nar, aqgaf yarkmr mr-awr nae, aqgaf jirbaq dawryaef-awr nae, nermyawvni ga-eu gar, haqma laer kur-eu ghaq nae mawr-awr nae, haqma ghaq tiqjeq maqjanr ni, aqyawf-euq maernmr Seqma hawr-eu Yaqpaev-anr kur-awr nae, maeqtsoeq bi daeqkaq lar-euq mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 11 lafkhoer, aqyawfmaf yawqha-euq tsawrmyanr javni meuq teq-awr, mq-anr tuv-eu nymr gor ma tsov ma laer gar gm-awr gar uiq-awr nae tsov danqbae-awr nae tsov gor davlef-euq mae. Khoermirnae Miqyaer oeka-awr nae, tsawrhaqzaq nae mr-euq gar lavnaq-awr nae, tsawrhaqzaq dawq ghawqmya jeq-eu dawq bingaeq lar-awr, tiq ghaq tirghaq maqngaeq cawq nyani bipyeuf-ir-awr, tiq ghaq tiqpaw bi ir byav jir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aqjox-aer maqbi cawv dzaeq-ir paq nga laer khmq-awr nae sheuqkhof laf nar, tsawrhaqzaq yawqha-euq nuima nuinoeq geuf-awr nae par mr-ir gar parya mawr-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer nae ngaeqdan taq-euq, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq dawq jav-eu mae. Miqyaer aqyawf zaqmiq aqbur-eu aryoeq bidaef le-awr nae, naef saqdaq-eu uqduq-anr, arlawr-eu uqduq-anr nawq pyaev-awr nae noeqtmq-eu jeq ghaqler ni arsaq saqlar taef-a laer. Aqkar nar, ardanqbae sanqbof nyiq pav tiq pav-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq aqjox-aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr laeqhmq taq-euq garkawv boftaq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof yawbae pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-awr nae mirtsaq tanqkhawr-anr bidzoeq bi uvlanr-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqgaq laer Miqyaer-anr puiq-awr nae iqbax lafkhoer coq-ir-euq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer nae cawqcawq-eu gar nae ghawq-ir-awr nae tsawqtoeq-aer irka-euq mae. Miqyaer Baqburloq nymr gawrma tsov-eu gar nae nar, tsawrhaqzaq mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr ghawq bijawr byav jir-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 3 lafkhoer, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae, aqyawf-euq mirkhanq, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf-euq aqda nymr-anr nae dovle-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr irni Aqbyaqhaq-anr kur-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-euq mae. Aqyawf-anr mirtsaq bifnaeq-awr, aqyawf-anr tsawrjeuq bidov le-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr bihuiq-awr, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf ma laer sarjax dzaq naeq-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 11 lafkhoer, tsawrhaqzaq yawqha-euq gharduq tsawrmyanr bidov ni bijav ni mr-euq khoer maqpyeuf ler nya. Aerkhawf, nymr pov-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr nawq-euq tsawrmyanr bijav ma, nawq-euq tsawrmyanr bimuiq ma laer sarjax dzaq naeq-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aer-eu khoer-aq, ardanqbae ngae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae guiqlanq bifnaeq-euq mae. Bijeuq bi ovle, bimyaq bi baelar law laer, aerkhawf haeqnymr Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif ma laer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu la? Khoer-aq, tiqdawq taef-aer ya aer nar, arsaq saqlar ngae-aq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq aqyawf-euq ov nae guiqlanq za taef-a laer Miqyaer sarjax dzaq-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr zmq-awr nae, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-anr guiqlanq bikeuv ma laer aer-eu, heu ghovshaw-eu-aq, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv deuq-anr ghovshaw-eu gharduq dawqpae duqpur pyeuf-eu mae. Teumirnae, ardanqbae-eu sanqbof nyiq pav tiq pav deuvma 12-anr nae deuvma 50-anr keuvni-aq, Miqyaer hawr-eu Aqbyaqhaq-euq nymrjir-euq garkawv mae. Aqbyaqhaq-euq zaq Irtsav, Irtsav-euq zaq Yaqkov mae. Yaqkov Miqyaer nae Irsaqleqlav laer myanrpar naeq-awr nae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca zmq-awr nae, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-anr guiqlanq bikeuv ma laer aqyawf noeqtsaev taq-awr bawqtov khoerlof-aer jav-euq mae. Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq khawfni, tiqjo sair tiqjo, tiqzir sair tiqzir, maqtsaq-eu jeq mr iqbax mr-euq khoer mawrlar-a siq, puiq-awr muir-eu khoer byov tsaev tsaev-euq laer maqngeur-a siq. Aqbyaqhaq-euq mawrdo khawf, Aqbyaqhaq nyiq pov byanni aqyawf-euq miqzaq Saqlaer, aqyawf-euq miqzaq maqngeur-eu aqyawf-euq dmrma le laer aer-awr nae, aqyawf jaqmyawf myawf-eu gar yamawr-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Saqlaer zaq maqjawr le nya-eu mirnae, Saqlaer nae Aqbyaqhaq-anr maqnyir pov naeq-awr nae, khoer-euq baqdanae gardzaq garkawv ghawqmya jeq cantae lar dovlar-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 15-euq lafkhoer, Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer shiq-eu dawqma sarjax par dzaq-euq mae. Aqyawf uqcif paw saeqghawv-anr nae bidov le-awr nae, mq paw bibaf le-awr aqguir-anr bihaw-awr nae, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq nawq-euq lafju aqguir teudeuq lof-aer myaqlar baerlar taef-a laer sarjax dzaq naeq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax dzaq-awr nae, Aqbyaqhaq-anr mirtsaq tsawrjeuq-euq aqda bipyeuf larni guiqlanq bif ma. Aqbyaqhaq-euq baqdanae mirtsaqzaq guiqlanq za taef-a, mirtsaq-euq tsawrjeuq tsawrca guiqlanq za taef-a laer sarjax dzaq-euq mae. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr ghoe-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq zaq ghawqmyani jawrle-awr nae, tsawrkhof yawkhav-aer khawvlar-awr nae zirjir-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq Irtsav jawrle-awr, Irtsav-euq zaqyo-aq Yaqkov mae. Yaqkov Irtsav-euq guiqlanq shuirgeuf-euq mae. Aqyawf aqda-anr aqyawf Irtsav janrgeuf-awr nae, aqyawf-euq aqda nae aqyawf-anr dawq bingaeq ghae-awr nae, khoertaf nar aqyawf caevbyov-euq mae. Khoernar, aqyawf, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq jawrgar caevjawr-ir-awr nae, miqzaq tiq ghaq sheuq ma laer noeq khoer arsaq saqlar ngae-aq, oeq ghaq sheuq-euq mae. Aqyawf-euq aqghoe Laqbaq aqyawf-anr maershuir shuir-awr nae jaqmyawf myawf-euq mae. Aqyawf shuir-euq lof-aer aqyawf-euq aqghoe aqyawf-anr shuir naeq myawf naeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq ardov Ersawr jawrgar ghoflar-eu laer ghoflar-euq mae. Aerkhawf, tiqmir garpaer ghoflar ngae, Miqyaer dovle-awr nae aqyawf-anr dawfle-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr pyaeq-awq laer aer ngae, Yaqkov maqpyaeq-a. Ngaq-anr guiqlanq maqbif naeqlaf nar, ngar maqpyaeq laer aer-awr nae dawf-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-awr nae, Yaqkov-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer myanrpar naeq-euq mae. Yaqkov zaqyo 12 ghaq jawr-eu gar nae, Yorsaev-anr gaq dzaeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-anr paerkhanq paerma arlu maeqlar yawmuiq paq-aer guvmuiq taq-euq paerkhanq paerma bifnaeq-euq mae. Aqyawf-euq ardov deuq aqyawf-anr myavnav nav-awr, aqyawf-anr nyaef-awr nae anqdzaq-euq mae. Anqdzaq-awr nae, Yorsaev ba Irjirtuv mirkhanq-anr keuvni irkeuv-euq mae. Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-awr nae, aqyawf arsaq saqlar ngae-aq, kuv-anr ya ur-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-awr nae, Yorsaev kuv-anr nae yadov lar-euq mae. Arsaq saqlar ngae-aq, Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr nae Yorsaev-anr sanqpaq-anr nae teq le-eu tiq ghaq bi keuvlar-euq mae. Khoerngae, Yorsaev Miqyaer aqyawf-anr cawba-eu baqdanae, Irjirtuv mirkhanq Irjirtuv tsawrhaq maef-awr shuf-eu gar nae bibuq-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq ardov bawqbawq khawfni-euq maef-eu shuf-eu mirnae oe-awr nae ya cawba naeq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof arsaq yawmuiq-aer garkawv heugar saqlar-euq mae. Heu-aq, aqyawf ha-euq paeqzaq arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu taef maqngeur-eu, tsawrhaqzaq gharduq arsaq yawmuiq paq-aer saq-eu gar laqkhaq caer lar paq-aer saqtaq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3-anr nae nar, tsawqtoeq-aer taef-aer ir-eu haeq heugar taef-aer hawr-eu tsawqdav-aer lavdav-eu gar yamawr-eu mae. Garkawv dawqtawvluf-anr laer yurtsaf-awr nae hawngae tiqjawr, Miqyaer nae Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15-eu lafkhoer, zaqmiq aqbur-euq aryoeq-eu garkawv Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq khoer, tiqtiv sair tiqtiv mawrmaq dzaeqlar-eu gar yamawr-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq bikeuv-ir-eu laer aqyawf bawqtov jav-euq mae. Aqjox nga aernar, Yaqkov-euq zaqyo oeq ghaq tiq ghaq Yurdav-euq arjeuq arca-anr ghoe-awr nae sanqpaq tiq ghaq bidov lar ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Yaqkov Yurdav-anr dawq ngaeqghae-eu naeq-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafkhoer aer-eu, Yurdav-euq arjeuq arca-anr nae sanqpaq tiq ghaq dovlar-awr nae, aqyawf Miqyaer-euq gar mrdan-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq bi keuvle taef-a laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof-aq, tsawrhaqzaq ardanq baelar-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca ardanq baelar-awr, aqjox-aer mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tsawrca-anr guiqlanq bi keuv-ir-eu laer Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bawqtov tov taq-euq la laer ardanqbae-eu sanqbof pyeuf-eu mae. Aqjox ghae nya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqnymr marciv yawmyaq ghaq ngaq naeq-aer jawr nae hawluf nga de arlawr, 16 ghaq aerghaq guiqlanq huiqma de aqyuif aqnyir deuq nawmaf gar mr taeq khawf nya lawr. Aryamq bifnaeq laf-awr taqdov taq-awr nae hawnaeq laf-euq lawr. Tersar gaqlar mir-a de. Aqbar khawf hawmuiq nga jer guiqlanq huiqma saqlaqma maqlir-eu de arlawr. Nar saqlaqma suvpar paw arlawr narhaq luf ma de jer arlawr guiqlanq huiqma saqlaqma-awr dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma arlawr. Iqnan arlawr taeq teugar saqlaq lor nae ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv aerghaq anr teu lawr. Tiqpov taef-aer haeq laer yurgeuf-awr nae yawnymr nymr laer arlawr dmq lanni candoe naeqlaf mir-a lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar dzeurlaf ngae aqli sor hawr-eu ngar khawf ni-a laer tiqdeuv saer tiqdeuv laer heulof-aer yaerbof dzardziv dziv-eu lafkhoer lof-aer ngaeqngaeq-aer oe taq maqlawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq ngar deuvma 8 gar keuvni aqduimaf naeq-aer dzawgeuf dzeur taq nga arlawr. Teumirnae iqnan deuvma 9 gar bae arciv civ ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Deuvma 9 gar nar, Miqyaer Nawr-aq-anr dawq ngaeqghae naeq-euq laer nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aryamq arcuiv ghoeq peu tser peu aerghaq jav nga siq aqyuif aqnyir deuq. Arlawr teumirnae, haeqgar yaerbof lafkhoer arlawr laer dawqtawvluf laer maqgui khawf ni-aq arlawr, garkawv yadza nga lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Dzawdeuv 9 lafkhoer arlawr, Miqyaer Nawr-aq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu aer-eu khoer arlawr, aqgar nae dawq nuir-a nga aernar khoerjeq lawr, aqgar nae lartsaf nga aernar, Nawr-aq paeqyaq lawq-awr bae ya ur-ir maeq lawr arlawr aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer mirtsaq-anr laer tsiqshawr le laer lawq tsov laer nae Nawr-aq khawf ni-aq tsov-awr tsov ghaq jir-awr jeqzaq har ngeur lawq-anr tae ur, aqyawf paeqyaq jir lawq-anr tae ur ghaq-ar nae arnan aryamq dzeur-ir nar arlawr. Heugar aertaq-euq khoernar, Miqyaer Nawr-aq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dawq ngaeqghae naeq ngae, heulof-aer aernaeq-euq mae. Jeuqle ovle-awq. Myaqlar baerlar-eu lafkhoer mirtsaq-eu khoertav jawrbyan jir-awq laer aertaq nga arlawr. Khoerjeq lawq-anr urler-awr, uqyaer yaerghaq jir-awr arlawr, aqyawf paeqyaq dovle, ircuf nae dovle dzeur nae lawr, Miqyaer guiqlanq bif-euq arlawr. Nar heugar taq-euq mirtsaq khoertav yawdaef khardaef-eu jeqzaq hawr-eu mqtav zaw-eu arjir kharngeur-eu jeq, mirtsaq-eu khoertav luvlav kharmr-eu jeq hawr-eu, iqmalavshav-euq ngaqshaq ngaqder dawqtawvluf khawf, nawmaf-anr guv-awr guv dzuqdzuq taef-a. Heudeuq dawqtawvluf nawmaf-euq aqlaf-anr bifnaeq jir taq-euq ma laer Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-euq guiqlanq bifnaeq-euq arlawr. Heutawv nar Miqyaer guiqlanq bifnaeq arlawr, deuvzaq 9-anr nae, deuvzaq 1-anr nae 9-anr keuvni aqyuif aqnyir deuq, deuvma 9 deuvzaq 1-anr nae 9-anr keuvni nar Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-euq, Nawr-aq paeqyaq-anr jeuqle ovle-awq, uvlanr-awq. Iqmalavshav-euq jeqzaq-anr maqaer, mqtav zaw-eu maqaer, mirtsaq-anr jawr-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf-anr nawq paeqyaq uvlanr-awq, nawq paeqyaq lafkhoer nae jeuqle ovle-awq laer guiqlanq bif-euq dawq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar Miqyaer nae guiqlanq bif-eu dawq heu-aq, Nawr-aq paeqyaq gharduq taef maqngeur, aqduimaf-eu gharduq jir ni guiqlanq bif-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Guiqlanq bif-eu heu jeuqle ovle-awq, laqkhaq caer-awq, uvlanr-awq laer aertaq-euq heu aer ma aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, iqnan gar hawluf-eu yawqghaq navluf arlawr, nawmaf-euq daefzir lafkhoer nae jeuqle ovle-eu luf-ur arlawr, laqkhaq caer-awq arlawr. Nar yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr ghoe-awr nae nawr uvlanr nya-awq arlawr. Teumirnae Miqyaer nae bifnaeq-eu Nawr-aq paeqyaq-anr guiqlanq dawq bifnaeq-euq khoer, guiqlanq bifnaeq-euq khoer arlawr, aqduimaf-anr jir bif-eu jeq pyeuf-a arlawr. Nar nyiq tawv tiqtawv arlawr, nyiq dzanq tiqdzanq laer aer ngar lawr, maqngeur nar nyiq pav tiqpav laer laq, ngaqma saqlaq lor jawr navluf ardanq bae dzanq, nyiq dzanq tiqdzanq laer heulof-aer aer maeqnaeq laf mae arlawr. Aqduimaf ghovshaw larni gharduq arlawr, nar Miqyaer Nawr-aq-anr dawqma sarjax dzaq-euq garkawv nga arlawr. Nyiq pav tiqpav nar, deuvzaq 8-anr nae khoerpav 17-anr keuvni, 8-anr nae 17-anr keuvni arlawr, Miqyaer Nawr-aq-anr dawqma sarjax dzaq khoer aqjeq nga nar beu, mirtsaq khoertav ircuf maqpar bi danqbyan lar ma laer, ircuf nae maqpar tsiqshawr ma laer Miqyaer dawqma sarjax dzaq-eu jeq pyeuf-eu arlawr aqyuif aqnyir deuq. Dawqma sarjax dzaq-euq khoer aqjeq-anr ghoe nga nar beu, heu kharya mawr ngae, ngaq nae dawqma sarjax dzaq-eu dawq-anr noeqmawr de laer Miqyaer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu khoer beu ardoi loerkhan laer kur mae. Aqcawq daq nar beu โรงกินน้ำ laer mae lawr arlawr aqyuif aqnyir deuq. Ardoi loerkhan, gawr haw gawr yamawr ngae tiqjawr heu-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax mae laer noeqmawr laer aernaeq nga lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq, dawqma sarjax laer aer ngae tiqjawr aqduimaf tsawrhaqzaq nar, dawqma sarjax mr ngae lawr, tiq ghaq tirghaq sarjax dzaq ngae nyiq ghaq yawkaq laer yajanr mir-a lawr. Arlawr, nyiq pyawqluf janrnaeq-euq nawr, heujeq zani gharduq ngaq-anr heulof-aer dawqma sarjax dzaq de laer heulof-aer yajav mir-a, nyiq pyawqluf laer janrnaeq yamr mir-a lawr. Aerkhawf Miqyaer-aq arlawr, Miqyaer nae dawqma sarjax dzaq-euq khoer-aq, aqduimaf nae heulof dzaq de laer Miqyaer-anr aernaeq-aer nae dzaq-euq maqngeur ya. Arlawr, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq mirnae aqyawf-anr yawf bifnaeq-eu, aqyawf nae aqduimaf-anr bifnaeq-eu dawqma sarjax. Nar Miqyaer nae bifnaeq-eu dawqma sarjax taq yapyeuf lar-awr yabyan lar. Arlawr, teumirnae Miqyaer nyar-eu maqpar bi danqpymq lar ma, ircuf nae maqpar tsiqshawr ma laer aer-eu lof-aer, Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq khoer arlawr aqyuif aqnyir deuq, pyeuflar byanlar mae. Arlawr, heu-aq nyiq pav tiqpav arlawr. Nar, smq pav tiqpav nar 18-anr nae 29-anr keuvni nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. 18-anr nae 29-anr keuvni-aq, Kaqnaq-anr bae yaqkhaer yaq-euq laer aer nga arlawr. Kaqnaq-anr yaqkhaer yaq-euq laer aer-eu khoer-aq, Noraq-eu zaq arlawr, aqyuif aqnyir deuq, Noraq-eu zaq nar, Seqma, Haqma, Yaqbaev laer, Yaqbaev laer jawr mae lawr lawr. Dzeurlaf ngae yaerbof yawoer lafkhoer nar, Seqma, Haqma, Yaqpanr laer heulof-aer mae lawr lawr. Aqduimaf nar Seqma, Haqma, Yaqbaev laer nymq-anr heulof par le arlawr. Heugar ardanqbae-eu aqjox-aer paq nga, yaerbof teu sanqbof yur-eu danqbae lar-eu naeq-aer, Heqbyaer sanqbof nae danqbae lar nae gawr caw tser ngae tiqjawr, Yaqbaev laer kur-eu tsaq nga laer arlawr. Heulof-aer lavtsaq le de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Seqma, Haqma, Yaqbaev laer arlawr, Haqma ghaq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq pyeuf nga arlawr. Heu nar Haqma ghaq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq mirnae nga aernar, aqyuif aqnyir deuq-or, lawq-anr nae dovle-awr Miqyaer-anr lawrnaeq dzeur, Miqyaer dawqma sarjax dzaq ghaq-eu jeq nar, aqyawf paeqzaq jeq mae lawr. Yawqha-euq gar yawqha mr lof-aer daef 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 jawr ngae tiqjawr tiqnan keuvlar ngae, Aqbyaqhaq jirbaq dawryaef nae gaq-eu Haqma ghaq baeqter yamawr-ir nga. Haqma yamawr ngae tiqjawr, aqyawf yawqha-euq aqda maqbi safdawr-ir ni laer cawba paq-aer ghae maqcawba-ir ni, gurgur can-ir nga lawr. Or, hawlar saer ngaq aqda lof lof-aer nga laer, diqpaeq aqda lof lof-aer nga le laer, heulof yamawr ngae tiqjawr arlawr, heulof-aer yasiq ngae tiqjawr nar, aqnyir nyiq ghaq beu khoer, khoerjeq dzar-ir nyiq ghaq lawr. Noraq-euq aqli dzar nyiq ghaq beu lar nae cawba lar maeq lawr lawr. Seqma, Haqma, Yaqbaev arlawr. Khoerjeq Seqma hawr-eu Yaqbaev nar, khoerjeq Yaqbaev nar beu cawba lar maeq lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqghanr ghaq nae janr-euq ghae nga arlawr, aqghanr ghaq. Nar teugar aqyuif aqnyir deuq teugar haw ngae tiqjawr aqjeq mirnae Miqyaer aqyawf-anr yaqkhaer yaq nga. Maqngeur nar, Noraq aqyawf-anr yaqkhaer yaq nga aernar, gardzaq garkawv dovlar ngae lavtsaq par ghae jeq maq lavtsaq ni, arlawr, par lavkhawf-eu, tirhir taef gar nae khanqloe ni ghawqmyani par lavkhawf-eu, arlawr, teugar nae siqlar nga arlawr. Teu-aq maqmuiq-eu daq lavgaq-eu jeq garkawv pyeuf-eu arlawr. Aqyuif aqnyir deuq heugar nae dzawgeuf ngae tiqjawr, aqduimaf-eu daefzir lafkhoer jir ni gardzaq garkawv yamawr mir-a lawr arlawr. Yawhuiq maqngeur nar-awq yawtir, yawtir maqngeur nar-awq yawhuiq, tiqjeq maqngeur nar-awq tiqjeq, aqyawf nan yawf gardzaq garkawv yamawr mir-a lawr arlawr. Teumirnae aqduimaf tsergeuf nya nga aqyuif aqnyir deuq. Nawr gardzaq garkawv lavtsaq-eu ghaq geufle laf, maqngeur nar lavkhawf-eu ghaq geufle laf laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bif ma. Zawqjir lafkhoer zawqteq-eu mar-iq ngar dzaeq arlawr. Miqsawr yawzaq yawkaq gardzaq garkawv jav-eu teu maqjir le ya. Aerkhawf ni-a nawq-eu zawqjir teugar lavtsaq le laf, maqngeur nar lavpyav le laf, nawq-eu aqlaf-anr jav, nawq-anr jav mae arlawr. Teumirnae iqnan heugar nae mawrlar-eu nar arlawr, Miqyaer Noraq paeqyaq-anr guiqlanq bif-eu khoer-aq arlawr, aqduimaf-anr jir guiqlanq bif-eu jeq pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawr. Dzawgeuf-eu jeq aer ma. Miqyaer Noraq paeqyaq-anr guiqlanq bif-eu lof-aer aqduimaf-anr jir guiqlanq bif-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaqzaq arlawr guiqlanq za-euq lof-aer guiqlanq khoer yur-awr nae yawqjeq yawq-aer janr pyeuf-ir nga aernae maqngeur lawnmr-aq, Miqyaer-aq zawr muiq-eu guiqlanq biftaq laf arlawr. Teumirnae aqduimaf guiqlanq za-euq lof-aer guiqlanq-anr daefgeur kar-eu arlawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu Miqyaer-euq dawqma sarjax lawr. Nawq-eu ngaq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqma sarjax jav mae arlawr. Miqyaer nae aqduimaf-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq, pyeuflar byanlar mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nuikhanr tsmq nae daef kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf-awr arlawr. Yaqkhaer yaq-eu jeq Haqma ghaq-anr keuvle-euq khoer-aq arlawr, aqyawf lavtsaq paq-aer ghae gar nae maq lavtsaq ni arlawr, garkawv lavzaf paq-aer ghae gar nae maq lavzaf ni, ngeur dzaeq ngeur dzaeq par ja khawf ghae-eu baqda mirnae yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle arlawr. Teumirnae ghaq bif mawf mya heukawv-anr nae khawf ni-aq, aqduimaf lavtsaq ghaq geuf kar-eu. Iqnan lafkhoer nawr aqjeq jeq garkawv yatanq puq le. Tsaqler ni tov-awq, tsaqler ni mr-awq. Arlawr nawmaf-anr arlawr aqduimaf-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-eu jeq bi keuvle luf-ur arlawr. Tsaq-eu tsaqler dzoerler-eu ghoer-awr gaq-eu lafkhoer arlawr dawrcoeni ngaeq-eu jeq aqduimaf-anr cae bijav kar-eu arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or guiqlanq huiqma arlawr. Danqbae-awr nae haeqnymr keuvni tiqkawv lof-aer jawr nae hawnaeq laf-eu lawr arlawr. Iqnan gharduq nar dzawdeuv ghoe taef-aer aqduimaf aryamq zmrlar yurlar ma arlawr. Uqshoe danqbae ngae nar ngar haeq laer aertaq-euq arlawr. Dawqcar tiqbymr car-awr nae Bible project teu bi haw-awr nae dzawgeuf-eu jeq heulof-aer anr-ir taef-aer aer-eu khoer, aerkhawf ni Bible project uqshoe saqlaq lor nae janr taq khoer nar, iqnan bi haw nar ghaq ma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Iqnan danqbae-eu mirnae lawr, yawqnan yawqnar ngar PowerPoint laeqhmq nae aqyawf deuv yawf jov jov nga laer heulof ja sawr ma arlawr. Nar, dzar-ir dov-ir sanqbof gar ardanqbae dov-ir laer irkeuv nar, Bible project teu tiqpov par haer laf-awr par bi haw taef-a. Dov-ir sanqbof garkawv-anr tafler nae, nar hawr-eu ngar PowerPoint laeqhmq nae laer aqduimaf laer heulof dzawgeuf lar ma arlawr. Heubeu aqduimaf-anr ngaq-euq รายการ khoer aqjox jov-a laer heulof-aer bisiq bigaq ma lawr. Ardanqbae sanqbof-anr nae laer aqlawq lawr-aer arlawr. tiqjawr tiqdeuv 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 nyiq deuv laer heulof-aer le dav taef-a lawr, lof dzawgeuf taef-a. Ngar jir ni dzawgeuf luf-eu aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Ghawqmya dzerdzaq-anr maqsiq maqnya nya siq, puq haw mawr haw khawf maqmyaq nya siq arlawr. Teumirnae aqjeq aqjox-aer janrpaq nga laer jir ghaq bifnaeq laf arlawr, ngaeq anr naeq laf-awq ghaq de arlawr. Yawjeq nya saef lef nae lawr, yawqjeq navluf siqnya jir nae heulof ngaeqlar-eu jir maqngeur arlawr. Nar tiqpawf-iq maqsiq nya jir maqngeur aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Tsaqtsaq ni garkawv cawtser arlawr, ข้อมูล pov nae aqduimaf-anr ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqjox-aer janr nae ngaeq-awr ghaq aqjox zaler paq nga, ngar jir ghaq khar zalar lof-aer aqduimaf jir ghaq bif jeq pyeuf ma lawr arlawr. Teumirnae haeqgar hawluf-eu deuq arlawr, yawqghaq navluf-anr haiq laer sharmawf nya arlawr. Nawr ABS 36 dzawluf-eu ngeur nar aqyuif aqnyir deuq-or, bisiq bigaq ma arlawr. ชดเชย le-eu garkawv-anr tafler nae arlawr, ชดเชย le-eu garkawv-anr tafler nae, ชดเชย-eu aryamq arlawr, heupov-aq วันที่ 18-anr nae danqbae ma aqyuif aqnyir deuq. 18, 19, 20, 21, 22 laer lawr arlawr. 22-anr keuvni aqduimaf aryamq smq-awr nae ชดเชย lafkhoer yaerbof gui aqjeq janr heu mrma laer heulof kurcawq le arlawr. Teumirnae heupov oe ma laer noeq-eu deuq ngar jawrgar tiqpov tiqtawf le de arlawr. 18-anr nae 22-anr keuvni heupov ชดเชย le ma laer aer-eu deuq lawr aqyuif aqnyir deuq. Gar navtaf jawr-anr lawr, gar keuvlar-eu วันที่ 18-anr oe nya ma laer heupov oe ma laer aer-eu deuq ngar jawrgar tiqpov tiqtawf le arlawr. Nar maqya gaq-eu deuq khawfni arlawr tiqpov aertsaf-ir naeqlaf-awq lawr, aergaq keuv-ir naeqlaf-awq lawr arlawr. Hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-or, khoerjeq lawr, heupov aqduimaf khoerjeq ma lawr, nyiq pov ma lawr dzaw arlawr, nyiq pov dzaw dzeur ma lawr, nyiq pov dzaw dzeur nae jar-ir heupov oe nya mae laf laer ghawqmya ghaq narhaq urlef-a le arlawr. Aqyuif aqnyir deuq ghawqmya ghaq narhaq urlef-a arlawr. Teudeuq khawfni-aq, ngar tiqpov tov laf ma de nawr jawrgar de arlawr. Teumirnae ใจเย็นๆ laer tiqpov dawq naeqlaf arlawr, ngamaf jir bawqdzaq-eu lafkhoer jawrluf-ir siq de arlawr. Hawr-eu ชดเชย laer aer-eu heu-aq arlawr, haqgar dzeurlaf ngae ardanq baepov maqya oe-eu deuq, dawqtawvluf aqjeq kawvlavni maqkaq arlawr, dzeurlaf ngae ardanq baepov maqya oe-eu deuq, ngaq siq bala-anr maqya oe ni, kof siq bala-anr taef-aer ghawqmyani oe maqlawr aqduimaf lawr. Nawmaf kof siq bala-anr danqbae le-eu deuq yawqghaq navluf ya ชดเชย mae arlawr. Hawr-eu tiq mur par jawr siq, dzeurlaf ngae khof-anr tiqpov gardov-eu deuq yawqghaq navluf tsawrmyanr ngar jawrgar jav arlawr, ชดเชย dzeur-eu deuq nar jeq maqngeur-a. Aerkhawf maqya ชดเชย deuq gharduq arlawr, nawr jawrgar tov laf ma de arlawr. Teumirnae nuima laeqhmq-awq, heupov oe nya nar khawf oe-awq laer kurcawq ma arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Miqyaer bosav luf-aer aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan gharduq arlawr, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma nymq-mr arciv yawmyaq ghaq jawr nae hawnaeq laf nga arlawr. Guiqlanq huiqma. Iqnan-euq yaerbof ardeuv heu baqdanae, yaerbof yaerdawq heu baqdanae nawq-eu lafkhoer, ngaq-euq lafkhoer, aqdui ghaq lafkhoer arlawr, ghaq za luf-ur, nuisar of luf-ur arlawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawmaf khoertav keuvluf-ur de arlawr. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer bosav luf-ur lawr, ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a, guiqlanq huiqnya, guiqlanq huiqnya. Nawq-euq zaq nawq-euq guiqlanq yawdzanr uqmov ngamaf yajawr-euq mirnae Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqgar iqnan nawq-euq yaerbof yaerdawq ardanq bae deuvma ghoeq-anr nae ngamaf-anr bi dzawgeuf naeqlaf-eu Miqyaer-or, nawq nae Noraq paeqya-anr dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bifnaeq-eu khoer-aq, aqyawf paeqya gharduq taef-aer maqngeur-eu, ngaq ha-eu gharduq jir ni Miqyaer-or, nawr guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-eu nga laer siqlar mir-a. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or de, nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngamaf za-euq lof-aer, nawq-euq guiqlanq yawdzanr-anr noeqmawr noeqmawr-aer ngamaf daefnya gar keuvni sheuqghae naeqlaf. Khoernav maqtser, nawq-euq dawqma sarjax Miqyaer-or, ngamaf noeqtmq ma. Nawq nae ngaeqtaq-eu deuq-aq yapyeuf lar yabyan lar ma laer ngamaf siqnya ma. Teumirnae Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer ngamaf-eu daefzir-anr nawq-euq sarjax bibyan lar naeqlaf. Miqyaer-or, haeq ngamaf aqyawf nan yawf yawdaef daef-eu saqtiq jav-awr nae nawq-anr dawqpae taq-awr ngamaf daefnya jawrnya ni gharduq nawr sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-or de, gardzaq garkawv dovlar ngae tsaqler ni gharduq ngamaf mrni Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Nawr sheuqghae naeqlaf. Yawqghaq navluf heugar iqnan aryamq ya zmq taflar-euq Miqyaer-or, heugar irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr maqaer, haeq ngaq-eu gharduq maqaer, nawq-anr nae oe-eu nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq-or de arlawr, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur. Navtaf jawr dzoer ma arlawr. Mq-euq khoer jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr banqlaf banqlaf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir